Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog uas peb haiv Hmoob xeem neeg yom. Peb haiv Hmoob xeem neeg no mas peb yeej muaj ntau ntau xeem na, ntau ntau xeem tab sis mas yog hais tias tsis los tshawb fawb thiab tsis los tham no ces tej zaum peb hais peb cov xeem yuav tsis txhij tsis txhua thiab yom. Peb cov xeem no mas ib yam li uas luag tias Vaj Tsab Lis xeem Tshaj Xeeb Puaj Meem no, luag tias ib yam li koj yuav khi tes, yuav khi tej me tub me nyuam tes tej los koj yeej hais tias Vaj Tsab Lis xeem Tshaj Xeeb Puaj Meem, luag hais li ntawd. Ces nim no uas yeej yog xeem Vaj xeem Tsab xeem Lis, Vaj Tsab Lis xeem Tshaj Xeeb Puaj Meem no, ces koj los khi me nyuam tes tej no, yog khi tej uas nim no niam tsev txiv tsev npaum, tej tub tej nyab npaum, tej me tub me nyuam npaum, khi tes yuav hais li ntawd. Ces ntawm peb cov xeem tag nrho ces kuv muab xyuas ces muaj 21 xeem na. Luag tias tsev Hmoob 18 xeem no xwb tab sis thaum koj muab xyuas kiag mas nws muaj 21 xeem. Ces uas nws xeem thib ib yog xeem Vaj, xeem thib ob xeem Lis, xeem thib peb yog xeem Tsab, xeem thib plaub xeem Yaj, xeem thib tsib xeem Xyooj, xeem thib rau ces xeem Thoj, xeem thib xya ces yog xeem Lauj, xeem thib yim ces yog xeem Muas, xeem thib cuaj ces yog xeem Vwj, xeem thib 10 ces yog xeem Hawj, xeem thib 11 ces yog xeem Ham, xeem 12 ces xeem Khab, xeem 13 ces yog xeem Faj, xeem 14 ces xeem Kwm, xeem 15 ces yog xeem Phab, xeem 16 yog xeem Tsheej, xeem 17 ces yog xeem Tswb, xeem 18 ces yog xeem Koo, xeem 19 ces yog xeem Tsom, xeem 20 ces yog xeem Tsawb, xeem 21 ces yog xeem Looj na. Ces muab xyuas ces muaj tag nrho yog 21 xeem na. Ces thaum uas peb ua neeb yom, peb hu peb cov txwm nkauj neeb ntawd na, ces peb twb muaj qhov hais tias txheeb tom nib sam thaj Yaj xib hwb Yaj Los Kob xwb, Vaj xib hwb, Lis xib hwb, Tsab xib hwb, Xyooj xib hwb, Thoj xib hwb, Lauj xib hwb, Muas xib hwb, Vwj xib hwb, Hawj xib hwb, Ham xib hwb, Khab xib hwb, Faj xib hwb, Kwm xib hwb, Phab xib hwb, Tsheej xib hwb, Tswb xib hwb, Koos xib hwb, Tsom xib hwb, Tsawb xib hwb, Looj xib hwb. Ces koj hu ces piv tias koj ua neeb ua yaig no mas koj tus xib fwb mas nws yog ib xeem lawm xwb yom. Tiam sis koj yuav tsum hu ntau ntau xeem tag nrho cov uas 21 xeem no los es thiaj tias txhua txhua xeem ntawd ces puav leej yog xib fwb los pov puag, los kho mob kho nkeeg, los cawm yaj ceeb kho ntiag ntug no ces tag nrho 21 xeem ntawd ces muab yeej koob yeej huaj ntawm txhua txhua xeem ntawd los mus cawm mob cawm ntsaj, cawm ntsuj cawm hlauv, los kho mob kho ntsaj kho ntsuj kho hlauv. Luag thiaj muaj ib nqes qhov thaum koj hu cov khawv koob neeb, koj hais khawv koob neeb ua ntej tas ces koj los mus hais qhov txheeb tom nib sam thaj Yaj xib hwb Yaj Los Kob xwb, Vaj xib hwb, Lis xib hwb, Tsab xib hwb no na. Ces Xyooj xib hwb, Thoj xib hwb, Lauj xib hwb, Muas xib hwb, Vwj xib hwb, Hawj xib hwb, Ham xib hwb, Khab xib hwb, Faj xib hwb, Kwm xib hwb, Phab xib hwb, Tsheej xib hwb, Tswb xib hwb, Koos xib hwb, Tsom xib hwb, Tsawb xib hwb, Looj xib hwb no ces thiaj muaj cov xeem no los mus na. Ces koj ua neeb ua yaig ces koj yuav txheeb cov txhua txhua xeem no los yog tias puav leej yog xib fwb ntawm cov txhua txhua xeem no los mus pab koj cov qhua neeb qhua yaig los mus cawm seej kho yaj ceeb cawm ntiag ntug, kho tag hnub kaj tag hnub, kho tag hmo kaj tag hmo, kho leej hlob sawv tsees, kho leej yau sawv hlo, kho tub kho kiv, kho neeb kho tsav, kho phooj kho ywg. Peb yeej koob nrog rawv yeej huam nrog nciag, peb kho tag hnub kaj tag hnub, kho tag hmo kaj tag hmo na. Mas thiaj tias txhua txhua xeem no mas puav leej muaj yeej koob yeej huam na, muaj yeej koob yeej huam thiab puav leej muaj uas, you know, uas ua li hais muaj meej muaj mom ntawm txhua txhua xeem ntawd no na. Ces thiaj tias peb cov tub cov ntxhais sib qawm ua txij ua nkawm ces nyob li thiaj li mus xaiv cov xeem no seb yam tej dab tsi koj nyiam raug tus ntxhais tus twg, tus tub tus twg, yog xeem dab tsi ces koj ho yog ib xeem sab nraud thiab es kab tias kom txhob yog tib xeem, nyias muaj nyias xeem ces koj thiaj los sib qawm ua txij ua nkawm, los nyias no ua tshoob ua kos tau na. Ces hnub no kuv los tham me me txog qhov hais tias ntawm xeem ntawd tsis yog peb muaj 18 xeem xwb, peb muaj 21 xeem na, tej mas tseem tshuav qee xeem, tej zaum kuv tshawb tsis txog thiab, mas tej zaum tseem tshuav qee xeem mas tej zaum yus tseem xav tsis txog, tshawb tsis tau paub hais tias yuav tshuav xeem twg. Tiam sis los kuv los xyuas thiab kuv los nrhiav no mas, thiab los xav no mas nws muaj uas 21 xeem li kuv piav no na, mas tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Es hnub no kuv los tham me me txog qhov hais tias ntawm xeem ntawd ne peb uas muaj npaum li no xeem lawm ces thaum peb los ua neeb ua yaig ntawd peb yuav txheev peb cov xeem, cov xib fwb xeem no los mus cawm yaj ceeb kho ntiaj ntug, muab yeej koob yeej huam los nca txog, yeej koob yeej huam los duav tau na. Ces koj kho tag hnub kaj tag hnub, kho tag hmo kaj tag hmo no na. Ces hnub no kuv los tham txog li ntawd, muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws.